Maxa be tinne ngari nanti hurin kesi. A ra ɲi famille ke moma, famille ke moma, an kore ke moma, sere ga na kara, i ga n demana i ni ke ŋa. An ke ma ɲimme ma ɲa ke ma lemme. Iyo, a ti komi assurance moxo. Yalla ga na ɲi a kamanga do o Soninkan ka hono nga ka hono biyano taxundini, a do o ken kanan taxunta, ma lenki do hollire Soninke tereranu ku i na kisi taxuni me demandi kisinu. Sere ga na kara o ga me demana kaman fere no ŋuttu fonta ke ŋa. Kati wa bonon kalle assurance ɲa ga na ɲi. Assurance nga a kabante ɲani. Manda kaba, a gararu ɲana da batte ŋa. Awa ɲana an ga xaalis ke be bugandini, an ke an taxarni fere an ke ŋa, a si hasu. Ma i na da ho fere ŋa gampu ŋa an ga da ke be rondi. Mana fo tuwinte ti assurance ŋa manci su kabeti ke ya, na ko xaalis ko wati xaalis ya. An ga na ha hore murunati. Kadi an ga murunati bane he, awa ɲana an na fo kita, awa ɲana an ta fo kita. Assurance gumu ga xaasunu benu bugandini. Compagnie ke ta lan xoronti ku ɲana fo kini yogoy. Fonne boga, wana fonne boga yi har ke nga ɲana kamanda fo xore ay. Xa gabe xana bugandi an hanta xenni wure. Salama on tabingene ke mo ndambe to ɲaŋunde ɲani ke. Riba moxo ma su gari to ɲaŋunde ɲani. Saga ngoma katta digamana digame ya gati ni ku xaasinu nanti. Ribanti di boyni toɲaŋunde ɲa kabanteni, riban kabira toɲaŋunde ɲa yi. Yo ken kundu, futunde ndaro minna xa ye, koro sinde nga ma dabari, tibabunu ɲin suransi nanti toɲaŋunde ɲa na yi soron danganiya. O ran kuna buru riba. Riba ngaro na di, nanti boyni toɲaŋunde ŋa di yani. Ken bane xa heti de. Na buru ku sigira xe, o maxa du tarra o ga warni kunduran taxen dabari, inshallah taala. Riba nga ku na buru di, hara ga na ɲi ke kama nga da, illa ke war nanti riba, illa ni nanti toɲaŋunde ɲa maxa dabari, ken toɲaŋunde wa hinna riba, a wa hinna ku na buru go ɲalle ma hunde ndi. A su xallun ka home fo kini yogo ya, an ken na gabe, an ken na gabe na toxo. Toɲaŋunde a dangini ken di. Nan cumundi xaalisi ŋa, an na daga kan xobo, ma na daga robilin xobo, automobilin xobo tayi. I be kama korosi an na simana demande bane yani, xa hani toɲaŋunde ɲana noxonde a ho xore, ken ni mani xay, an ga na kori ke moto tugana, i gara gana ŋa, an gara ho bugana ŋa perdina di, silama on tar ɲene ke, toɲaŋunde ɲene ke. An ga na kori ken ka tugana, saxu ka ke kundu. An ga na kora tugana kota be banki wa wuta maxa. An ga na hari ɲa ŋa ra sino tamme ɲa tugande ŋa an perda su di. Toɲaŋunde ya ke baka. Toɲaŋunde suntere ba ke toɲaŋunde ci baka. Wala assurance ke moxo ma su kabante ɲani. Allahu a'la wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gina ɲaxare be tinen den gari. I di kinana an xibare ŋa. Nanti i kina ke di wara. Tanu sikki. Yo, ga ɲaxare ke Alla ga na batu ga xeeri da xisa gabe ko wara batte ŋa. O ga nta kuncu sagane ra kon xisanu gemu boyni da fame ta lankinoyi, yali hala ke moxo ndi. Ta sikkandin timma halle ta yogo, i ti yaxu ke a ɲameya. I di xireni taxundi kinen ŋa a kute, nti di wara tanu hilli, a ti ma digame ke ko. Ko i mi wara tanu sikki wala, i di wara tanu filli, a ta sikko heti. Yogo sere yimme, a kine maduŋe a ti tanu ku, tanu filli, i di wara ken ɲa. Digame ke su, o ga yimen karni hube kammata. Ken ni ke ay ta, yaxaren ken, o gina ɲaxare ke ken da wari. Nan caxa i nanti kina ke di wara tanu sikki ya. I ranta toxa maxa, i ti remon xoro, i ti Alla xalle ɲani ke. Tongono. Xa tuwano nga hube konno. Yaxare kina ga na wara tanu sikki. A ɲani ke ŋa ɲeme, yaxun taxa do yigon na xa ɲeme fereng. Xa yigo ŋa na kute. Alajimi sedanu filli. Ku ɲa ɲi yaxaren karanŋa. Ken bire, yigo ke kute ke, a na wase sikki sigiray. Kitano na sigindi. Nanti Na yaxa seedanun pilli ga na ri, i go ɲa digamen tara sikki sigira, i go ɲa digamen tara sikki sigira, a na wase sikki sigira ken bire. Yaxun ŋa a na bogu. Xa gelli yaxaren ga na ti kina di wara tanu sikkiya, i gon kute seedana ma kite yaxaren dangani, seedano filli. Ibn Qudama a do ken tana i ti digamen ŋa, a toxo i gon digamen ɲa, a toxo ya do Alla naxa. Yaxu bakke, yaxun pi ga na kiɲe ke sigira bire su, tirindinde do jaabinde da xanun kammaranta a gollini na yaxe bugandi. Xa kiɲene silamin kitano ɲa yi. O almaminu. Xa ga taxi be di, tubabunun kara ga noxo su ga ni. Misidun ŋa almaminu benu ga sariyan kituntu. I na kitun karandi. Yo xa digame ke ken ke, a jaabini de penni ke ay ta. Yigon ŋa ni yaxe ŋa tanu sikki ta sariyan ken di yaxaren parama maxa few ma yigo tana ga na yaxi, yaxi sahante, i ga ra kapalle ma go dabari. Ken palle, i gon kara kina kurumba ke, ma do yaxare ke hate. Ken bana jikki di yaxare ŋa ra sagene katti kina xasenga. A jili ken ŋa ɲa su, a ga ra nda ŋa ra tanu sikki, tawra banen xa heti, warande ke a ɲeme, nta sagene kata, i gon ŋa, ma yogo tana ga na yaxare ke yaxe. Xa i gon ŋa na kute. I gon ŋa na kute, a wasene ɲaana wariyen ŋa. O tini yigo ŋa ti, a ma sikko baga, basun tari kite nan kare ke ɲa kamma. A ga nta seedano filli ga na ri, yaxare ŋa na seedano filli rit. Yaxiyen kite wano ŋa ni Albani ga walla nanti, waranden ta sahana halle, seedano bugandinde. Tuwana ɲogon na walla wajibi ɲa yi. Imam al Albani, gello o tangande ŋa mo, o jamba su, o ga hama hube ya kitabun di. Nanti karta ta ɲaani, an ta ɲaana, an ga na ɲaxe ŋalla, man na soro hilli seedanda ya. Nanti ndi ɲaxe ke wara, ken bire na li dantaxu. Yo, o ku sangati dina ke, ken babu yi, a mo dina tu yimbala, o ken babu di, i gonni yaqqe ŋara. Warandi moxo ke mini, wonta ɲaana to warandi moxo siru mini, wonta ken babu di. Silamaxu, a da soron polisi ni kuma bakilu ŋa ni toroti, ye warandi jihanu yogonu karandinden ŋa. Nan jankati dina ŋa ndangara, ndangara, ndangara. Taxura xa bare ŋa warandun cikki. Umar waxati ŋa, a da karandi, a ga da wari soron ŋa sangati, warande ŋa buru. Alla dugunde ɲa ŋa xa da fori, xay menu ga da ɲa xotin tampiya. An ga na ɲaxe ŋara. Sunna ŋara kille ŋa. Ma tatana xadi, an ga ra wara xadi. Ma tatana xadi, an ga ra wara xadi. Sunna ŋarandi moxo, a moxon konne ke kile ŋa no gama, moxon konne ku dabari. Kiyani, sariya ŋarande, ŋarandi sa, ŋariya, ŋarande ŋa, fare ŋaro ɲa wara kamma, ga xilli sunna ŋarande. Kanda ɲaxe nda me hutu mata pam nda ŋara. Ma ke ŋa ga ɲaxe, tawra bane ŋa nda ŋara, nda ŋara, nda ŋara. Manna soni ko ɲogon wondan pramu haramu ɲere nda ro maka gedendi. Kunni sange ɲa to dina ŋa, yaxiye ni dina ɲa yi, warande ni dina ɲa yi. E nan cangata yi moxo yogo yi, ken ni dina tumbalaxu ndo, dina mbaliyon mbalaxu ndo, a qima kindi mbalaxu ɲa yi. Wala, kime ga wuru yigo be di yaqen naxa, yigon kuteba, ma kuteba, yigon gara yaxare ŋara tanu sikki, a ga wura yaxare naxa kiɲe kitano ɲa yi. A ga debi gondo almaminu. Maxa tuwano, a ga taxuranu ŋa, ke ɲa o karano, ma ɲa no xusba tuwano na hay kite ŋa karani, wa ina karandi kondo ŋa. Na xarallemma jabiranta ya kitun karandini. Alla sirke ke ni ke ta warande tanu sikki, yaxaren parami gomma. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Axi be tunne ŋa do sere batte ŋa. A giri nan tiwa ullu han callini, a ga ra rakan panan calli, a mungu do sujudi hillandi ŋa. A giri katta a rakan pillandi ŋa. A ga ra ken ŋa rakan pillandi, a ra ken calli, a tahiya. A ga tahiya, a yille gilli, na a rakan bane tana ri ti na ken caga, a rakan pana ke battendi. A tahiya xadi, a salamu ŋa ra ken palle a ri sujudi. Yelli ke yani sunna ntugandi moxo ŋa ba? O na ti, alhalanu filli yani, a ga ɲi xawanta i da warniya. A kilon ga da raga, a siginte ke kondo nanti da sujudi bana dabari. A na mungu do ke ŋara kane na ɲille katta sujudiye ke yi, na ke a ra kampana jarati sujudiye tana yi. Rukunu ɲani sujudiye ŋa, gombo ŋu ɲani, awa a ka wanda tu ke nanti sujudiye nta jarana, ke ɲana ga da ra kane tana riti. A gollen pone ɲi ɲana dangani, an ga na mungu do rukunu ŋa noxo be, an ga na be salli, an mungura ke do, an ga sigira xebe salli ke noxondi, a da mungura ke na, an na kunce de ya. Na ɲille katta an ga munguro ke be na daga ken dabari hinan na. A ɲi xawanta ille ne katta sujudi bane ke yi. A na taxu, a na sujudi hillandi ke riti ken bire, a na giri katta a ra kampillandi ŋa. An da a ra kampillandi n calli ken bire, a na tahiya, a na salamu alaikum, a na sujudi. A ɲeme. Ke ya gollen ne na danganiya. Ma ken ga he. A ga giri katta a ra kampillandi ke be kundu. A ɲi ken callini an ta tahiyana. Ken ɲa ɲana a ra kampana ŋa, wa a ra kampana, a ra kampana ŋa, wa a ra kampana ke be ga ma sujudiye kitadi, a da ken ceti. Boyni gombonŋe n kena di, an ta sahana, ken ŋa ra kandi n ta sahana. A ga na ken ŋa ra kampana sedi. A ga ra hillandi ke be salli kundu, ken na ɲa a ra kampana ŋa. Xa an ta tahiyana de. A na giri katta a ra kampillandi ŋa, a na tahiyan dabari. Ken palle, a na salamu alaikum, a na sujudiyan dabari. Kuma wono filli a na ho sahante ma. Xa ho hana ke a ɲa su ho sahante mpo da hanten xayi. An billa a ra kane ke sedde, an na jara na ɲille katta sujudi hillandi ke be an ga mungura yi. An na ken dabari, an na ri giri katta a ra kampillandi ŋa, an na salli. Yo xa a ken paga ɲa, a ra tu nanti an ga mono rukunu ŋa, rakanne ma ɲa, rakanne ke sedi. Xa a tahiya da batte ŋa, ma ɲi xawanti tahiya dabari do a rakanne an ga ra sedi. Gayi ŋa a ɲi ke a ra kambana ɲani tahiya, i a ra kampana ŋa, a ra kampillandi ke, a na hillandin ka hayi, xa ken moxo xa ma ɲa siri. Ken moxo xa xawa ɲana, hube da hanten ŋa ni siri, a gollon ŋa newo, i ga ma gabo, ken ni na ɲille katta a ra kandanginte ke a na munguro ken ci ke na ɲankana sujudiye ke kinayi. A na yille gille katta a ra kampillandi. Allahu a'lam. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, akhi. Am tirinde ke ro siknan talba o xibare ay yalli bidiyan kille ɲani ma, bidiyan kille he asire ɲani amanya, bidiyan kille ɲani. Nanti sunna go misire ngane de wedi, anan calli kuɲo batte, ma da salli siknan talba batte nga ke ay tongunga. Anti siknan talbo nga iran kulle boyni nan tanga kamma bidiya ɲana ti bidiya he, bidiya ɲani bal, bidiya ɲana la siliki xa, sondon tahinta hinuwa killen xirsu maxa lemine su ganani, an cunno nga tahitu kunga kunni kahira gono ɲayi. Kenni mana xayi nanti iran xulle ke a gohi noxu su faren di sebon kusu warin taxuno ngani. Ke kundu gare ɲani ho xana hillandi a da Allah a da digan xannun girindi. Kenni mani xa nanti yonkinte ngana kara bane ta a xibare ɲeme dunan pindi. Maxaneyen taxa dangani, daganalliyen taxa dangani, tasarrufun taxa dangani ya. Ki wa Qur'an di, ki wa sunnan di, ummaton cu gemunti kege few. Serenga kara, ke ɲani ga ta kara mene, a kara me ya. A kara a muro a tenku, ɲeme. Faren Fatiya, na me yonki nga sagene kata ibe nda salla kamma. Ana, an ga ne ma salle ke, me saga ndan dangani. Kun jaha, ay me anda kun kura hadisa anto nogoni. Donc, on kara, a ga hiti ko ay halle. Sondon tahi buru. Sondon tahi buru. Kube tana gano, siginan taliba ko bonoye di, yaro tijani gan ka ko bonoye. Ken ni na duran jama duran kere kere, a xa ga duran cikki do sere yogo duran killenga, ken kilun do faren killenga bugume wure. A ga da xuriyana nga, a ga da soxi. Allah ti xamma ɲa wo hilla kapano moxo, kubenu gadi i dinanga, i bati undi, i bati moxoni gadi, taxandi, taxandi. I be ga ma siginan taliba wo xarana tu. An ga da faren kille ke xarana tu, islamiya na nga, an ga kandi kille kamma. Be ga na siginan kan taliba wo xarana tu nan golli, amma faren kille ke tu. Ha, o mati islami hetanga, kan silamaxu nga, Allah to silamaxu poso be nga. Silamaxu ni faren ke be ga katto ya, ro xaramundi kube ni. I be no xa ga na du sigindi faren place nga, wala siginan talibe ko kaseten tren ka ga diga mo nanti. Xatini hadise ɲa faren ti kundu kundu, a giri kare, giri kare, a sigina ken na konno nanti faren ɲi me anti. Kandi xa bali wontenni. O na ti an kama ŋa an da faren, siro faren da be ɲi, minna ga yi, o june do fo sine ginana. O june do kaman jati gabe sine ginana. I da be ɲi minna ga yi ma faren ga da hadise kono dangani, ga da ken mon kono dangani. Kanda ti Cheikhina daga doke, a ra ko na mana ga ɲanta ta wona ga jommena. Kanda ti faren ɲa la sagata Cheikhina fore buri koy. Faren ba ki xabura ɲa na li katta i na hinu na hadisun kona kenda. Nanti kunduro, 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 kundu. Yo ku simon ci yanu bonanto ɲani. Alla ga no famu do diina ŋa. I na ti xa maxa kono dangande, o malay fitna yi, o malay gajanŋe. Hani o da xani baane Islaama ko kila silin, la ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Xa amana o da xara me soxi ke ɲa di. A fahami o da xara me soxi ke ɲa di. A dan xana gunde o da xara me soxi ku ɲa di. Muhammadu Rasulullah wure ga ni kebe, o da xa ma gemu ke ɲa fahamiyen di. O ga n xawa a ga ra huye muro maxa nanti o na ken dabari, o da xa bugume wure ke ɲa di. O ta xa da fare ke kundu sallallahu alaihi wasallam, a ga da sigina kismani. Kisimare su ni kisime so, ana kisimare su ni kisima ɲaxa maxa soxi. Allah ti, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina." N dinne wanti mana xa dangani. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, n daga batiye ndi moxo kiti mana xa dangani. N dinne wanti mana xa dangani, n dunga xa da silamaxun killen bane. Kote batiye di moxoyi. Maliki ti ya, hube ga ma ɲa batiye di moxoyi, ke aya yan xa birenga, faren di sa won birenga, a ti ŋa, i ke Maliki birenga, a ti ŋa, ken ta ɲaana dina yi. Kamun cikki noxondi, kamun cikki sinen noxondi. Kebe ga ma ɲa faren di sa won ngol ɲam poyi. O ku u juni do kaman jaatu sine da, dangi halle kello a ɲaana dina yi, kello a ɲaana batiye di moxoyi kam moxo. Anta gem, Allahu a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A kebe tinne ngari nanti, ma ɲoŋana falle katta serenga. I ga ko nanti xa na rakannu filli salli dome. Kenna kam moxo, moxo siri faren da ka kundu ɲayi. Yaxare ke sikkan palle an kenna sigi kane, anta sikkanten de, o yigu filli ga sikki me teni moxo kebe ya. Fillandi, antan na yaxare ke tengeren tore laga. Intu biyonu gati tengentintoyenga. A turunte ga na an na kun toren xaro raga, inti jora ga na an na kun, an na kun ɲintu kanan ko raga. A ti duwawu ke la. Duwawu ke, اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلتها عليه، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. Ken palle anti sagamoyenta dina ke tirindin pindi. Nanti duwawun xawano, kenga konni kapalle maxon birendi. A billa ga ɲaana. نعم. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Anti ke duwawu kundu, a ra konni gundondi ba, ma yaxalle mon pilli suwana konno. A ra konni gundondi. A ra konni bangayendi, bo wonta dalilu to kenga, wuri gara duran, ba duran koy kundu nga faren tan koni ata. Yaxalle mon pilli, a zahir, farenti, sere be gara ni kati yaxe nga kapalle mo, an na ke duwawu ko. To daga ni Sheikh Abdul Muhsin, hafidahullah, as-Sawti, a digan kan ne o gara terinka, a ti, yaxalle mon pilli suwana ko. Yigonda yaxaren cu. Xabila kiɲene me xana ko. A ra konni soni kan xannen di ba. Zahir gelli sere be garantay araben xanne ke konno. Ana ho sirenga sunna nduwa ngen cu ho sirenga nan koni faren ga ra kuma ko kebe ya araben xanne ke di. Xa be garantay few, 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 few. Allah wa kono soni kan xannen di. Allah an no tanga seytane, an na seytane tanga baka fo nga nga wari jagana kebe, gella nga na lemme kinoy. Wala kembire, yaxalle mon pilli suna ko, bangayro gunde suwan bana. Ibn Uthaymin rahimahullah, o daɲi aya fatiwani nan xaso de be danginayi. Nanti go ngana yaxaren tengen toro laga na ke duwawu ko kundu. اللهم إني أسألك خيرها. Tanna mullin ko yaxare ke maxa muku. Hawa tano ngande nanti gundo tana kempede. Xottu kuure, yaxare na maxa daga sondo miso tayi, maxa daga tore tayi. Allahu a'la wa a'lam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi, wa alaikum salam. Yaxare an ga yi go maxa. Kanda me sore fo neta, a na butu, a na sawran kutanga, ma xaso me. Hara ngana Allah sago sagaya, an ta dungene. Hara nan kapalle mo ɲagana me sore fo neta, a na butu, a na sawran kutanga. Yala siha be go maxa, noxon kulla be go maxa kattan ken kama ɲimme yi, an nan doroxatu harsata, an na ɲa xanjon dana no ne, dana kine ke. A ga na butu ma ga dunŋe. Yaxa ken nta dagana yugon pakken di, a ga nta jikkundinde, xa ken nta xawa ɲaana lada siginte. Yaxare ga na fo ɲa ga kemperandangi na ɲa ra taye boy. Kawande makatu yi bakkati. واهجروهن في المضاجع. An nan palle ko ay saburana. Ken ga ɲaana. Xa na ɲa ke ta hari hibu cinne yani. A ken ga na butu ta su kundu ɲaani, wuji de pega hete ga, ken peti silama wa daga cinde sere. Ibu nan kanu Allah ken babu di, a ga nta gemma ŋa yaxaren na teren kuta ŋa moxo ke be ya, an xa maxa teren kutu yaxaren ŋa. Xo ga ra ko moxo be, a ya ɲanda koyi, kawande ga moxo siro, yaxaren ŋa da hi, a ya da nan kemperandangi na hibure ɲanda kawandi. Maxa musa joppa teren kutunde ŋa yi. Kawandi ya hinan nani. A ga na konto ke ŋutu, an na teren kutayi. Ho yaxarin islami, islami yaxarin timmante, islami yaxarin timmante. Kine ŋa ni halle ko ay bane ta. A watu nanti foɲa, ma ga ra tirindi. Ken xawreni mane xayi, mana sage katta ŋa na Allah sago saga ŋa, xa an ke yaxare ŋa na Allah sago saga ŋa, an ke nta sagene halle. Ken be kata an ke pete alamare me yeba an ke ni mani si hayi. Yo, Allah ga na fami ɲa ŋo da mani, Allah ga no kise o yonkinu problème ŋa ro shaytane no. Allahu a'lam. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, muallima Khanwari. Axi yaxare ke tirindi ke be an ga ra kiɲoyi. Len yaxare ɲi bakka i ra dawara i koray. Ma ga noxo bure wutu. Sarna yugonda xata kaketi. A sare, a ro ken noxo bure, a ra sara, lemme kita, xa a ro kafirin ɲa ɲi dome, kafirin pore ɲa na remme ke. Sasa keta, sarna xarenga munda, i ren ɲaxare kelli kaketi. Haben ŋa a tantarini. A ga na hari ɲirini su, a ro ke kafirin lemmen tarono i kaketi. Saxe ɲa n tirindini keta yelli. A dan keren kahiri, ke kahirin pore be, yaxare ke ga ra kita kundu. A na toxo kahirin kuma ga ba lemine ke ga ra ɲa kahirin ŋa ba. Ma an xawa ɲaɲaxe su kamma, habe na kille kiniya, a ro lemme kelle xoro, ma ro lemme kelle taxo, habe ke kandi. O na Allah ganno ali halalun cirondi, Allah ganno tanga, Allah ganno o yakundore mundo, muminun le ɲaxarun cu tanga, i ga tibabunun kara, wa mi ga silaminun kara. Jarabi xote, jarabi xote, challenge xote. حسبنا الله ونعم الوكيل. A su non xorenni. A ɲa, a mi a ɲa na bire su, ken beti butu sawndire kilo tawonde de. O na lemmu ku xoro moxon korosi habe. An billa gati, an ga le ɲaxare xatana, an ɲille telle ɲa, hiburu ɲaŋana xore. Duroxoto a korosi gella buccinni. An na korosi, an na mara dandu batte ŋa, Allah ga nore mum marandi. Tonŋu ke lemunu yogono marandi an xote ɲani de. Xaw gana joppa hare ma Allah gano dema, yalla Allah gano dema, Allah gano tanga. Len ɲaxaren xatanden pete sulu soy, nan tara noxo bure wutu. Sulu sonni na tanga na korosiya, an maxa ɲi bakka, bogo wati ga heti, a ro tara lemburu na maxa ɲi dome. Tibabunun kara taxano, o sulu sonni mane xa yogono koro kugulandi. Tibabunun kara heti leminan xorondira, ya kanonten ni buru. Xaran komponto maxa yi xaran ya kittendi. Challenge xore, Allah ga noro islamin le munju tanga, ay wanda ya xare. Ma Allah nta ɲa i be ga lampu, lemme maxa mare, a ra noxo bure wutu maxa xata, ken payina daga talla ŋara gunne ŋa. A taxundi an nan digame, waxati ga waxati halle, waxati ga waxati halle, na do Alla ko me nan tan tuubi bakka ke golli bureyi, an nimisi. Xa an ga na xata a telle tallan bonowa. Amma a ra kahira wimme. Ken cuccan singano ŋa ni few. Alla ga no tanga, no remun tanga, silaame lemun tanga. Maxa xata. Xatanden ke ɲa. A ra lemme ke sara. Way be ho xoore. Na toxo kahirunu maxa hani. Jenere men na di ma batenŋa. Jenere men na di ma batenŋa. Awa be ɲi ndo sara ke a batenŋa. Kisma yugo an xali keni keyi. Alla ga no suturi, Alla ga no ro korun cirondi, Alla ga no ro korun tanga. An ta dagana, a ga na kelemine toxo kahirunu ku maxa, i ga ɲaana kahirinŋa. Hara galli ga ɲa, a do silaame ɲa ga jeni. Ken jeni habere me lemme ke a ga toxo maxa. Sakati kahiri. Islami yaxare, yaxalle ma hiti kahiriya. An ga na ta lemme ken toxo haladi lemme ke, harni yaxe ke kahiriya. Yaxu ga ma sahabane keta, a wi ɲaana jeni ɲa keta. Lemme ke xa ga na ɲa kahirinŋa, a responsabilité li kenŋa an ken kisime kamma. A do mamen cu. Alla ga no ali haramun cirondi. Xa na lemme ke wutu, xa na xorondi, xa na jikkundi. La'alla a ken na wase ɲaana kahiriya. Na digamu da Alla ɲaxare ke harsa, wono kisma yugo ke an kanu Alla yi. Kebe ga dangi, ken dangi, an tuubi kata Alla yi, a na kebe ga toxo sirondi. Alla ga na o da do silaame lemmen cu sirondi. Alla ga na o da do silaame lemmun cu ali halan cirondi. حسبنا الله ونعم الوكيل. والله أعلى وأعلم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tirindindu ku sikki, o hana ni mane xayi, tahiyan noxondi, yogoni doro me ɲonkono, yogoni wa sigindini, kandi xa sirenni, ɲonkonde ke yani. Digangile ga da wattenŋa Albani ga da kun digamu fatanpanci, i kitaaben noxon Tamamul Minna. Hadise laxamindano ɲanda me soxi, Wa'il bun Hajar hadise ke nanti farenŋa, i da farenŋa sallallahu alaihi wasallam, a gi i doro me ke a ga korne tayi. A ga duwanŋa tayi, a ga korne tayi. Hadise ke laxamindano yogo n dari nanta ga yonkono. Albani ga da digamu ku kahume a ti kore ma koyi nanti a nta yonkene. Folla way korne, an ga duwanŋa tayi doro me a na wa yonkene la. Haqiqa, doro ɲonkoye ke a sabatinten ni. Ken do na jonkoy kimba kanga nan duwa tayi xa, i ma me girendi. I ma me girendi. To wano yogono a tini an na toxo sikki a telemonte kimba kanga, mangana kiɲe Alla toxo ŋa tasu an na yonko, dalilun ta kenŋa, hadisun di. Nanta na toxo sikki xa kundunŋa, hadisun koni moxo nda ken koyi, xa wa kun koni moxo ke nanta wa korni nan duwa tayi, ken koraya hayi, yonkonde ke Albani ga da fatanpanci ko, Imam Zaida bun Qudama, a ga da ke laxaminden di moxo kebe ya. O ken ni kenŋa. Doro ɲonkoye ke a siren ni. Albani da hadisun sabatindi, silsila sahiha ke noxondi, nanti yonkondi tasu, farenti yonkondi tasu, Alla wa sana da baraju 10 ya. Albani da ken hadisen bugandi, silsila sahiha ke noxondi, o ga da me danginayi. Ken doro ɲonkonde ke an pasu. A ga da ko ga nanti aya katunden nan xoto seytane dinanta gumanŋa, ma mexen gumanŋa. Fasanŋunta o gabe ya ro doro ɲonkoye ke. Ken palle, an kama yelli sere be ga na to salamu alaikum, an ca ga na to salamu alaikum. An Allahumma anta salam minka salam ke, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam ke halle. An na subhanallah ke a konno hina ba malli manduwa ŋa hina nani. Subhanallah ke an na ke ɲa konno. Ken palle an na ri duwa, an ga duwa ŋa. Xo an ga ra ko moxo kitu ten ta do duwa ŋa ke. Xa wa na tu be ga paske n cu an nan duwa ŋunda bari sallen noxon di ya. Maxa terenke sallen palle an ga taxu nan duwa. Waxati su siha. Farla do nahila su di, wuro do kiye di. An duwa ŋunda bari an calle ɲa noxon di ya. Pasu dinan ta an duwa ta halle. Dinan ta an duwa ta halle. Wala sima ko ani tirindi kuyi. Yo, bani ke hayni.